Nairobi. Moko kuom jotelo mag sirkal Kenya Kwanza kotelnegi gi jating' dai mar jatend piny Mano Faruk Kibet okwayo oganda jo Kenya mondo okwed jogo majiwo akwede mag oganda kokwayo jo Kenya mondo obed kanyakla kaka oganda achiel. Kan wuoyo kar chung' od bura ma Narok West e kinde mane gichopo e timo rambe ne riwruok mar jothum, Kibet olero ni bedo e achiel mar oganda ber moloyo lweny kachiel gakwede. Jod bura ma Kitutu Chache Jafeth Nyakundi ma bende ne oteno Kibet nowuok tung' mosuo gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua mowacho ni nolwero jathum mane olomo jalup jatend piny Kithure Kindiki. Nyakundi ma en achiel kuom jogo masiro lwedo jatend piny omedo wacho ni gisani sirikal tiyo ne jopiny ka uchumi mapacho ka ni kare. Ukiona mtu yoyote anahubiri ukabila iko na sumu tatu: iko na uchochezi, watu kupigana na watu kuweka chuki kwa maisha yao. Sisi tunaomba tuwe wa Kenya, tukija hapa kufanyia wao vijana watano tuwafanyie bila kuuliza ni wa Masai. Tufanye tukijua wanaweza kuimba na nyimbo zao zikasikika na zikatambulika na wakawa watu wengine. Mimi nilimuona yule jamaa ambaye tulifukuza akisema ya kwamba ati kwa sababu iko wanamuziki walienda kumuona naibu wa rais, akaanza kuwashutumu, akaanza kuwatukana, akaanza mpaka kuambia raia ya kwamba msisikize muziki ya hao kwa sababu wameenda kumuona naibu wa rais. Mimi naomba watu ya Narok leo, kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya hawa vijana wa 5 Star, nyinyi mtakataa kusikiza muziki yao kwa sababu wametuita hapa? Mtu kama huyo si ni mtu mkabila, mtu mchochezi. Sigana Nairobi e makorotero wa eyweyo wa mokonge weche manyien mago mag ang'ich